Kohe piskana, rumana, skucha e gritu dje wapdó. Nos tur por kome for dje mancha grandi, si nos tur logra tra den union. Ku reda i enkarga nos yega tera. Awe sopia ta na kandela, rumannan ban, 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 ban. Ban, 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 lanta nos tera, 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 lanta nos tera. Perla di laman i playa i tera, pradera di fruminga i termita, kunuku di aire i bientu di pasat, solo sal i lus a nos ka. Mar bon dia, solo sali lusa nos caminda. Seshonan, bon dia, nos no ta cla ainda, awe nos tin Rudolf de Wit y tambe Henk Pandey cu ta na Corsou. Uh, pa nos ban direct na cosnan cu ta sinta y cu ta preocupa abo, ami, Rudolf, Henk, hopi naturista, pasobra nos a tende di un banda so hopi kantidat di instrukshon ku tabata manda hendenan den un direkshon so. Na Kòrsou komo nos haña tur kos grátis for di Hulanda grátis, mará na fiansa i ayuda i sosten pa lockdown, a manda tur hende, spanta tur hende, bai bakuná. Un bakuna, no, dos bakuna. Te ora bo ta kla, te ora bo por bai karnaval, te ora bo por bai seú, te ora bo por sali, te ora bo por bai hotel. Hotel na bisa, dos bakuna bo por drenta mi hotel. Kon tal ta hende a spanta, hende a bai hopi ku no ta kier a investigá pa nan mes, nan a bakuná dor di spantu. Despues a sali ku e negoshi no ta kla ainda paso mester di booster. Anto ora e booster a kuminsá aparesé a kuminsá sali e informashon fuera ku un kantidat di hende tabata muriendo fuera di un kantidat di komplikashonnan ku hende ta haña ku nan ta purba modo di tapa. Paso esei si a hasi ku medianan lokal i internashonal a purba modo di tapa tur informashon ku por ta negativo. Un sensura bestial. A sali bisa ku ta nos a studia, ta nos ta professor, ta nos ta inmunologo, ta nos sabi e kos, bosnan ta na Google bosnan a siña e kos. Anto a sali un kantidat di ekspertonan tambe riba Google ku a ser sensurá, pero a bin krea áreanan nobo ku no ta mará na Facebook ni tampoko na YouTube kaminda e materialnan aki ta disponibel. Awor dikon nos ta bisa esaki komo introdukshon? Pasobra hende ta sintiendo difikultatnan ku ora nan wak bon nan ta bisa mi no ta tin e problema aki promé ku mi a kuminsá ku henter e seri di bakunashon einan. Tin asta hende ku a bisa mi a tuma dos bakuna entre paréntesis inyekshon mRNA ku ta un inyekshon eksperimental pero mi no ta tuma mas, sea mi tin ochenta aña, setenta aña, sesenta aña, sinkuenta aña, etcetera. Pero nos a mira un kantidat di outo ta dal aki nan. Outo so ta kore bai dal. Un shofer ta kore bai dal. Nos a mira aksidentenan ku a kousa bida di hende. Nos a mira muchanan yòn, hendenan yòn ku ta muri rònt parti di mundu, na Kòrsou tambe. Nos a mira un Konsekuensia, na Kòrsou sin ku te ainda GMN a sinti e obligashon en bes a kel a manda nos den un direkshon robes inspirá pa dòkter Duits i tambe dòkter Semper anto tambe dòkter Izzy Gerstenbluth inspirá pa nan no sakudí ningun investigashon a start. Anto awor nos ta hasi nos mes e pregunta, abo ta sinti bo mes Diferente for dje momento ku bo a tuma e bakuna? Kuantu bakuna, entre paréntesis, inyekshon, bo a tuma? Komportá. Ku sea ta e promé, e di dos, e booster tres, kuater, sinku i seis ta kousando ku sanger di hende ta bira diki, ku hende ta haña atake kurason, ku hende ta haña parálisis fasial di nan kara, ku hende ta haña Guillain-Barré, ku tambe ta un parálisis di múskulo, múskulo pafó dje sistema nervioso ku nos tin. Komportá. Anto e otro punto ta awe si nos bai drenta den esei ku Rudolf ku ku Henk pa nos bisa bo no spanta si bèrdat tin kosnan straño ta pasa anto kiko abo tin di hasi òf por hasi. Tips nos ta duna. Investigá semper nos ta bisa investigá pasobra ariba sierto momento nos asta por puntra ku ekspertonan ka bai guera ku Dòkter Izzy Gerstenbluth ku nan a bis'é ku ni inmunólogo bo ta. Bo no ta. Dòkter komo bo ta ku doló. Gerstenbluth. Izzy Gerstenbluth. Nos a mira ku ariba sierto momento e duelonan aki ku a tuma lugá den kartanan ku a bai bin Geert van der Bos atakando tantu Professor Duits, tantu Izzy Gerstenbluth ta sali awor na kla ke ta tin rason. Pasobra el a spierta. Anto e por sa pasobra ora esun sali fo'i boi tera bin bisa bo ku e bou ta hole kere pasobra e tabata traha pa Bill Gates ku su kasá. Bai el a bai laga nan pasobra el a mira nan ta hasiendo par di kos ku no ta normal. Anto esnan ku ta biba na Hulanda, pasobra kinan no tin hopi patu. Ora bo ta na Hulanda anochi no, bo ta bo por bin kla pero bo ta mira e kos ta asina aki. Links, rechts, links, rechts. Despues bo ta tende ta bisa kwek, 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 yanga, kwek, kwek, kwek. Bo no tin nodi ta eksperto, bo no mester ta biólogo, ta patu. Ta un patu e ta. Bo tin no di mir'é 100% ku lus endé, e ta patu. Anto awe nos ta bai wak te na unda e inyekshonnan aki ta kousando daño. Ayera no, m'a keda preokupá. Un bon amigu di mi, ingeniero ku a bin Kòrsou bin traha, el a haña parálisis fasial. Danki Dios m'a mira ku e no ta unu grave, pero e ta preokup'é naturalmente. Ma bis'é ke ta bai hasi di aki tres dia ta bai bek Colombia. Mi di kuné bo ta bai e e forma tradishonal pasobra mi sa bo yu bo ruman ta dòkter. Pero el a bisa bo ku e por tin di ber. Di si el a bisa mi kaba ku e por tin di ber ku e inyekshon ku mi a pasa delaster desèmber. Kese awe nos yama bon bini. Ami kuminsá ku Rudolf. Rudolf fasi yalurs. Rudolf, bon dia. Bon dia, bon dia. Mi tin un mensahe ku a sali riba mi computer ku e ta bai reset un be awor aki. Dus por pasa ku mi ta sali, pero mi ta keda pendiente pa mi drenta. Ok. Henk, welkom na Kòrsou. Bon dia, mi dushi Kòrsou. Rudolf, bon dia. Tico, danki pa e oportunidat i i Pa nos por, manera bo a bisa ei, informá nos pueblo, nos hendenan, ku nos ta e chikitu ku nos ta e stímulo tòg di trese un tiki, ta bai usa e palabra lus atrobe pasobra ta bira klishé, pero ban bisa kalma hende, kalma hende ku kaminda tin speransa tin bida. Semper kaminda tin speransa tin bida. Tur dia awe tur kos ta nobo no. Awe tur awe ta ayera. Tur kos ta kompletamente nobo, fibra ta nobo, mundu ta nobo, bida ta nobo. Pues mi ta entusias pa i dushi pa ta na Kòrsou atrobe un ratu. Anke a pasa yen kos privá pero tur kos tin su motibu. Dus, Nos ta contento cu bo ta ahí. Nos ta tuma bo na malu. Paso bo ke mendi mi por tira un bala, bo a bay hunga basketball so. Amo. Pero so be it. Stop, ma kere ba stop Tico. No, so be it, so be it, pero no nada, Dios. God is groot, God is groot. Ay, no, Shonan, mi tin e bril aki no, pasobra mi ta sinti cu catarata na caminda, mi poña dokter for di oktober, pero mi di laga mi wak mi bril, ora mi wak mi bril, nan di con mi, pasobra mi ta bij zien mi ta. Desi eigenlijk mi ta mester dje koki. Awel laat mi splika bo koi. Gai ku e koki e di ku mi bo no ta bezig mas pasobra e katarata primi awor. Bo no ta bay zien mas, ke desir lo bo ta bay tin mester di bril pa bo mira ku klaridat. I bèrdat pasobra mi ta ta konsumí ke bukinan tin lèter asina chikitu, ku den pasport tin lèter asina chikitu, mi tin di sende lus pa mi wak. Kaba te wowo ta laga mi na kaya, mester ta tin un mihó vergrootglas. Shonnan, bon dia. Awe nos bay para ketu pasobra tin un par di malu ku ta bula sali. Un par dje malunan aki, òf kualkier malu ku aparesé ku dòkter grawatá su kabes ta bisa bo, Bo sa mi no sa ta kombin. Anto akinan abo ku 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 rèspèt i desensia tin di ehersé bo derechi komo pashènt òf den representashon di bo ser stimá. Bo ta bisa e dòkter kon bo no sa. Nan a hasi bo un pregunta paso Durante di pandemia bosan ta sa tur kos. Ami hasi bo un pregunta. E loke tin awor akinana, e guiambaré ku bo ta bisa ku a aparesé akinana, e facial paralysis ku bo ta bisa ku a aparesé akinana, e manera Ramsay Hunt, manera Justin Bieber a hasi, ku ta aparesé awor aki. E por tin relashon ku e inyekshon ku nos a pasa? Insistí den e pregunta ei. Duna e chèns pa e kontestá bo. Pasobra, promé ku 2023 nan ta bai purba modi di no pone e relashon ei, sino e E tratamentu eksperimental su chèns pa bira un bakuna ofisial ta bai kibra. Ke disi nan ta e purba modo di limitá mas kasonan. Anto si un ser kerí di bo muri, publiká ki dia el a nanse ku ki dia el a muri ya nos tambe por sa i sigui kon bin un hende yòn asini a fayesé. Anto manda un karta pa GMN, tene nan responsabel. Pidi outopsia si ta posibel pasobra nan no ke pa bo pasa ka outopsia tambe pa pone e konekshon ei. Laga nos ban para Justin Bieber tur hende di e Hesus Justin Bieber tur hendenan den e area di farandula pa por bai gana nan plaka nan a bisa nan bosan tin di bakuna anto hendenan ku ta bai seka bosan tambe tin di bakuna tur a sigui na Kòrsou dos musiko a muri. Ta paso nan a haña e inyekshon einan, pasobra tur hende keda ketu. Pam pam! Justin Bieber, el a haña Ramsay Hunt Syndrome. Awor ki relashon tin entre Ramsay Hunt Syndrome ku ta parse e e Bell's palsy akinan? Ku ta un parálisis. Nos ta mira hopi bia parálisis dje múskulo, múskulo di kara. Ami mustra bosnan, nami djis un ratu. Ami ku un pari múskulo di kara. No, parálisis di múskulo di kara. Tele un tiki mas mihó aki. Ke desir di tin bia bo tene grave asina kinan. Pero den Guillain-Barré tambe e boka ki kara ta strei meskos ku hende ka ataki kurason. Ta ki relashon tin ku esakinan pasobra nan ta aparesé diripente ataká bo múskulo òf ta sali un kos diripente ta ataká bo sistema di nèrvio ariba den bo sesunan òf ta ataká bo pulmon òf ta ataká bo kurason òf bo sanger. Ami kuminsá ku bo Henk. Henk mi ta kontentu ku bo ta ei pasobra ban aliviá nos i ban kalma nos kiko nos mester hasi. Asina mes tipo. No, ta lamentabel ku tur hendenan ta ku nos ku bo ta papia di dje menshoná pasobra un un hecho. Mi tin akinan un kos ku yega ayer anochi, si, di Natural Health 365 ku referensianan. Bo mes a konos ta papia semper ku nos e fuente ta importante. Dus mi ta e ta bini di Forbes, di di NHI, government, ACC, gov, CDC, gov, Reuters, gov. Dus Un ta un ta Juan Bimba ta papia aki, a saka e informashon aki. Nan ta bisa estudio di 23 miyon, si, a study of 23 million confirms both doses, ambos dosis di covid i mRNA jabs ta increase risk of myocarditis pa kuminsá. Esei bo a menshoná hopi biaha den bo programa, pero awor aki 23 miyon Ya, study of 23 million confirms. Mas, um, mas allá den programa, nos ta bai papia ora hende papia di research, no? Ta ki criterio di research mester tin? Pasobra Pfizer a pretendé i Moderna tambe di bin defendé nan mes ku research. Anto ora bo bai wak e research, nik 50 hende tipo. No por, toch? Dus e ta, e ta, e ta un research bálido. Ora nos kuminsá papia di miyonesnan, e programa anterior nos a menshoná un par di statistik kaminda ta ta 1.2 miyon hende, sa si Tico ta kòrda? Sí. Nos a menshoná 55.000 hospitaalopname na vakuna, nos a menshoná kuantu hende haña tal, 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 tal. Awor aki nos tin 23 miyon, paso dianan ta pasa, hendenan ta despertando, anto ta tur ta panik, pero nos tin ku despertá sí. Dus Kiko ta staat vast un tin un diskushon mas ku ta miocarditis ta haña. Anto si bo wak miocarditis, mio ke men spier, carditis ta bin di cardio ku ta nos kurason. Nos kurason ta e muskulo mas desaroyá di nos kurpa. Nos kurason. Bo ta komprendé dikon tambe? Pasobra e ta latigá, e ta bati 100.000 bia pa dia. Bo ta sa esei? 100.000 bia pa dia e kurason e ta bati, si no ta mas. Hende ku ansiedat e ta bati mas, pasobra nan ansha ta pone bati duru. Dus, e nan aki ta bisa, earlier in the pandemic and vax roll out, public health officials acknowledge a potentially deadly vax-caused condition featuring thrombosis, blood clots, blocking veins or arteries. Mi ta bai stap skoes. Dus kiko nos ta vertale? Despues, durante i antes di pandemia, ora a kuminsá bombardá, bombardea tur hende ku vaksinaties, anto ta tin pániko, desinformashon, en fin. Dus nan a bai vakuná natuurlijk, de goede trouw, riba konfiansa tambe. Ate kos ku bo ta papia di dje aki, dus ku ta kousa paresis, ku tur e kos aki. Pasobra kaminda sanger no a por yega bon, no? Dus si sanger no por yega bon bo kurason, sanger no por yega bon bo selebre, unda ku ta ke no por yega, ke ta bai kousa na dado momento morto a mikro nivel. Dus no morto total, mikro nivel bo ta kuminsá muri. Dikon? Paso sanger ta transportá nutriente, ta transportá oksígeno, si, anto ari nos ta bai en un riesgo di un un evento averso, dus un evento kontrario ku nan a duna e nòmber kaba. Nan ta yam'é VITT, V-I-T-T. E ta skibi Induced Immune Thrombotic Thrombocytopenia. Mi ta bai skibié riba e chat kos aki un bes aki, ya Tito, Tico por kos. Si, VITT. Laat me skibi aki nan tòg un ratu. Mi ta bai, mi ta bai lia o mi ta, of e ta bai Ta bai bon, ta bai bon. Si, VITT dubbele punt, dubbele punt, si, pardon, dubbele punt. E ta bisa, si, vak, dus esaki ta un, in, dus Impecablemente a sali e koki, si? Induced. Induced ke men ku a indusi e koki nos kurpa. Nos kurpa ta ta bon bon, laga nos bisa bon bon ku e enfermedat ku ta tin kaba òf enfermedatnan, pasobra hopi hende ta biba bon tampoko ku nan mes. Ta bon pa den e meho rosé aki tambe menshoná esei ku hopi hende tin kos malu kaba ku a kabi daña tur e statistikanan, loke nos ta pa menshoná e e e deviatie konshènt di kos, dus awor Induced, vaccination induced, vaccine, ami ta skibi antes, vaccine. Bisame, mi ta skibi. Ah, vaccine induced. Si? Momento. Vaccine induced. Immune, immune. Ja. Thrombotic, thrombotic. Ja. Dus ta sigui trombo Citopenia. Esaki un tin cuestion mas. Nos ta mira eseka demasiado hende, incluso bo amigo lamentablemente, pero manera sa bisa, e curpa ta mas fuerte seka hopi hende cu bo ta kere, pero nos tin cu bay para con aki na ora. Paso si no, nan cuminsa bira, awor ki nan ta manera, laga nos yama nan passagiere toxina, eh, nan ta ambulante cu bo ta bringa cu nan ainda, y lamentable esaki cierto hende nan a cuminsa anker caba. Den toxicologia ora un toxina anker den bo tehido, na mi papia normal tal, nos ta yam'e un endotoxin, endo, el a, eh, endo ta betekent el a bira parti di bo. Asina bo tin circulatie endotoxina, den e caso aki nos tin circulatie endotoxina. No ta bon pa nos. Nos circulacion mester flui. Ta? P'esei nos a menciona awa cu lamonchi, awa cu ananas, awa sowieso. Pa bo bai guli kumpra yen kuantu bo ta bebe awa, korekto? Dus, morto ta kuminsá ora sanger no por yega un kaminda. Nos ta papia di mikroinfarkto. No ta kurason so tin mikroinfarkto, selebre tambe. Òf kalke tehido, asta bo múskulo por tin un mikroinfarkto, si, ku ta bai kousa despues un sikatris, litteken. Anto e sikatrisashon aki ta un stoorveld energétiko den kualkier hende su ser. Tiko ke mi sigui o nos para aki na un rato? No, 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 nos ta bai bon. Pasobra bo ta poniendo e... e Eh, dus nos ta afirmá loke bo bisa hoy. Afirmá, korekto. Anto nos a ayer anochi un onderzoek grandísimo di 23 miyon ku ta konfirmá ku e dosis di covid mRNA jabs ta kousando i echando baina ku hende. Nogmaals, publiek, Nos no ta aki pa kuenti tin rason, nos tin akinan e tarea noble i responsabel, mi tin ku pone aserka, pa nos tambe transmití kos ku ta al kaso, kos ku ta konstruí, no kos ku ta bai bira e bo bira mansha, no, konstruktif e kos ku ta. Awor, e ta bisa kinanan, both mRNA covid shots come from risk, dus ku ta kousa riesgo pa, riesgo, perdon, Pa problema di kurason manera e estudio ta mustra. Anto asta e nòmbernan. Mira aki, JAMA, JAMA ta uf, oud instituut kardiologi, si, bo tin AMA tambe, American Medical, esaki ta JAMA di e kardiolognan. El a mustra ku e covid shot mRNA 1273, met name en toenam di Moderna, en de covid shot BNT 162 B2 di Pfizer, A indusí miokarditis, inflamashon di e múskulo di kurason, i perikarditis, ki ta perikarditis? Ta e saku rònt di e kurason, oke, hartzakje. I nan tin sierto vírus tambe ku ta skonde promé ku covid kaba, manera streptokòk eseinan. Bo sa ku tin vírus ku ta skonde riba klèp di kurason, no? Ta bon pa sa. Dus streptokòk tambe ta un ku gusta skonde riba klèp i e valfnan di e kurason. Oné? Dus inflamashon di esakinan ta klave kaba ke dos maldito ku ni vakuna nan ta, pasobra nan tèst nan den laboratorio, nan a yega saka e kon nan pone riba hende su kurpa. Bo mester, e ta bisa kinan nan, bo tin ku rekordá òf tene kuenta kuné ku e inflamashon di e kurason pa kuminsá a bin na e promé jabsnan kaba, e promé kosnan kaba, el a kuminsá presentá su mes, pero dor ku nos ta konfuso i dor ku no a hasi rapòrt, anto un bes aki Tico, pasobra nos ta bai stapsgewijs por ta Rudolf tambe ke agregá kalke informashon nesesario den loke mi ta papia aki, mi ta bai, mi ke, mi ke haña bo permiso pa splika Ta kon tin ku si bo tin ta hinka spike den den un vakuna òf bo tin un sierto teknologia anto bo ta bai bo a disidí mundialmente ku bo ta spuit hinter mundu, ta bèrdat? Bo ta spuit hinter mundu. Lo no ta asina komo Biofarma responsabel grandi multinashonal ku bo ta bai hasi, asina mi tempu ta ta, bo ta bai hasi follow up na dri maanden pa kontrolá en bèrdat kiko e spike a hasi. Bo ta hende? Bo ta bai kontrolá. Awèl, no tin ningun research ku mi ku mi a buska, henter siman aki mi a buska, pa no sikiera demostrá di parti di Moderna, Pfizer, Janssen, WHO, sikiera un poko di bon boluntat pa bisa no, nos ta responsabel, nos ke kontrolá tur nos hendenan ku a vakuná, konta ku nan. Niun hende. Kiko mi ta lag'é te aki un ratu. Anto, anto pasobra mi tin yen kon mas di konta, pasobra bo bombardear ku muchu informashon, prosesá esaki un ratu, dus hechos, hechos, no opinion di mi, hechos, si? Hechos ta bisa ku onherroepelijk e probabilidat ta mas ku 50, 75% ku bo ta bai haña toestanden ku bloedstolling ku no ta bon. Wante, pasobra e vakunanan, si nos tur a komprende bon ku nos naivamente a ta ta bedoeld pa yuda hende. Awel, nan nan reakshonnan adverso, si, komo nos a menshoná VAERS, Vaccination Adverse Event Registration System, un sistema desaroyá fe époka ku vakuna a lanta, ku ta ku ta ku ta demostrá dignidat pa ora bo pasa un kos, bo ta bai. Tambe tene kuenta ku haló, di sinkuenta ku mas spuit, tin manda un bintidos ni ku ta malu, ban nota kon aki pa nos bira mihó. Nada! Nada! Bon? Kiko? Sí. No, masha danki mes. Ke disidi? No, no, no. E punto klave ku nos ta... Bien koma di papia, sí. Sí, e punto, promé punto klave ta pa nos, pa bo sabi ku no bisa ku bo no haña nada. Exacto. Dios yuda bo pa bo no haña nada, pero bo tin di tene kuenta pa bo sa si bo por hasi algu pa esakinan no afektá bo Of, si algu sosodé, pa bo ta riba bo ki vivo ku dòkternan, pasobra dòkter ta hasi ora e ta hasi asina aki. Mi ta bin kla ainda kiko a pasa. Mi no ta komprondé kon e kos a bini. Sorry ku mi ta interumpí, paso Tico, paso bo punto ta bèrdat, Pero dokternan me ta konfundí awoki pasobra nan sa kua richting nan bai. Dus danki Dios, manera nos ta papia semper, konfushon ta e promé stap pa bai bira inteligente. Ora bo ta konfundí ta bon. Ora bo akseptá tur komo normal, bo tin ku bai kuestioná bo mes awor. Pero bèk na e splikashon. Dus e parti sanguíneo, sanguíneo ke men e parti di sanger, sirkulashon ta klave, nit goed. Dikon e hendenan ta haña ku pasobra bo tambe bo a skucha tur bo programanan, bo ta menshoná ke tu bai Guillain-Barré, bo ta ku ta bèrdat. Kon bini e sistema nervioso tambe ta involukrá den esaki awor? Wèl mishonnan, bo mester sa ku e koki ta traha. E zogenaamde vakunasnan aki, ku ami ta keda yama genterapie, ta ingepakt den un nanolipide pakèt. Sí, kiko ta nanolipide? Un pakete nano ke men ultra chikitu, lipid ke men vèt, nan a pakete e mRNA, dus e informatie di e zogenaamde vakun, ku tin ku bai nos RNA, den nos sèlnan, tin un messenger RNA, pasobra den e mensahero RNA e informashon ku e biofa ku ku e fabriknan kita. Dus e mensahe ku nan kier a mata zogenaamd den nos kurpa pa nos kurpa bringa un virus, si, ta bai via e RNA messenger. Ta spera mi ta papia muchu moeilijk. En todo kaso e e e dus esei ta e bedoeling. Pero ke a pasa awor? Na pa e e RNA ei bai hasi su trabou, nan mester hasié sikiera un tiki lichaamsvriendelijk. Den sentido, p'esei nan a pone lipide pa nos sèlmembran, ku tambe ta lipide, rekonosé, hey, e kos aki no ta malu, laga e drenta numa. Eh, esei ta e triki ku nan hasi. Pero pa nan mala suerte, òf mi sa si, òf moedwillig nan hasi kos aki, pecha baina, nan a bai pega un supstansia ku yama peg. Polyethyleenglycol, ku ta den terminologia farmakológiko nos ta yama un adjuvans, adjuvans ke men di ku nada no por drenta den nos kuerpo humano sin un un carrier, dus e ta adjuvans. Bo tin bien adjuvans, e vakunanan anterior no di nos tempu ku a bin despues ta tin komo adjuvans pa bo informashon aluminium, lood, ku bien kos tambe ku no masha bon. Sí, pero den e kaso aki a pone un ku nobo. E pèg aki, bo bai hasi research, bo ta mir'é den sierto remedinan e ta kon for ainda, sí, den den sierto farma e ta kon for. Pero den vakuna ta promé biaha nan us'é, sí. Dus nogmaals, ta polyethyleenglycol. Kompletamente lichaamsvreemd, anto e kos aki ta kousa anafilaktische shock. Kiko ta men anafilakse? Anafilakse ta e meest snel werkende alergische reactie ku hasta por ta dodelijk. Pero komo tur kos ta dosifikashon i ku ta tur hende ta dal abou mesora despues di un vakuna, danki Dios, si, pero a pasa si, a pasa si. Den filmpjes tin kaminda nan sa ken ku e shòk kai den shòk. Esei nos yama anafilakse, bon. Muy bien posible dor di e maldito pèg ei ku no ta un vitamina, No ta un nutriënt, no ta un ko, eh, bo ta bisa, bo ta pasa un ko pa yuda un hende, tòg? Awèl, den nos konsepto, no por ser ta natural, pero den nos konsepto di, laga mi bisa, trese bida den un ser, mester tin un algu nutrishonal, tòg? Sea palabra, un kuminda, un vibe, un frekuensia. No! Gewoon ta prop kua tóksiko bai duna mucha ku hende bieu ku henter mundu, pasobra ta asina mi ta papia awor. Pasobra mi a purba di wak ta kiko bon tin ta hasi tambe si tambe ta kibuká. Pa mi bai papia mahos di hende, pasobra no ta mi esensia di papia mahos di hende, pero ta mi esensia si di proteha mi publiek. Want daar heb ik een eed voor afgelegd. Wende, mi ta señor perfecto, mi no tin de wijsheid en paku, mi ta papia si. Si? Anto e ta yuda mi konsenshi. Bon, dus bek na e pèg ei Tico pa kuenti dikon dus nos tin un parti sanguíneo ya klaar, 23 mion kos ta busta ku Je ontkomt niet aan de dans di e trombositenan ku ta bai aglutineer. P'esei Rudolf sa a papia di un kolega di nos, Leonard aki, i ku ta wak sanger, hè, dus ta wak eritrosite, bo ta mira e klontering bon kla, anto ora bo pone e alternativanan ku ta los e koi, natural òf nit, bo ta bai mira ke hende bo ta sak'é di un situashon mortal eigenlijk, si. Dus nos no ta lat ainda pa hopi hende. P'esei ta hasi e programa aki. Dico, para mi numa, bo tende si mi sigui e cosa. Laga mi trese, laga mi trese Rudolf tambe di. Dos component. Mas component, dus bay, nos tin e parti sanguíneo, dus e bloedaandeel cu ta trombocitopenie, sigur, 100%. Maar nu krijg je graphene oxide, pech, lora nechi den cos cu bo zenuwstelsel ta bisa, hallo, ami por handle cu aki. Ta kia ta. Si? Dus un neurona, un zenuwcel, aki riba, nos hersencel, nos tin miyones, bo mester sa tambe cu nos brain un ta masha corto, anderhalve kilo so e masa ey, pero ta e musculo mas importante cu nos tin. Bo mester sa tambe cu cerebral blood flow, dus cuanto sanger ta circula den celebro ta dos liter per minuut. Lo ta, lo ta Amo, lo ta great si nos paña un sanger ku ta sirkulá den nos selebre ku ta helder, limpi, sin porkeria. No, mi shon. A spuit un koi den ku mi sa ku ta loko ta kensnan ke na hende bira, pero ku no ta, la mi usa palabra, ku no ta kosher. Rudolf, por fabor. Bo sa sigur pasobra kuater be pa bisa awor mi ta keda ketu. Sí. Sí, ok, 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 laga mi start. Moderator Reinaldo, digo por ahí. Dal bai, Rudolf. Wel, um, bo sa toch mi tin un bon noticia. Eh, den tur kos ku bo konta mi tin un bon noticia pasobra a descubrí un malesa mas, un síndromo mas. Uh, anto, um, hopi contento ku nan sa inmediatamente um, kiko e ta. A mi splika. Bo tabata sa ku tin un SIDS, Sudden Infant Death Syndrome? Di men yu chikitu ku a kabi nanse despues di un temporada kortiku, ora nan a haña nan promé bakunanan, pero esei nos no ta papia. E mama bo ke men? Rudolf? E mama? E baby. E baby. Anto bo ta haña ku e baby durante drumimentu e ta drumi e ta muri den su wig, den su kama. Diripiente. Te ainda nan no sa e kousa. Pero e mucha ta muri dor di SIDS, Sudden Infant Death Syndrome. Awor aki nan a haña sa ku tin un malesa nobo ku yama SADS. Anto SADS ta Sudden Arritmia Death Syndrome. Anto e aritmia a cambi'é tambe ta usa Sudden Adult Death Syndrome. Keme bo tin di baby i di hende grandi. I hende grandi ku kai diripiente, kai muri tras stuur, riba kaminda, kanando, bahando un trapi, e su kousa di morto ta SADS, Sudden Adult Death Syndrome. Ke men e persona ei ta muri diripiente dor ku el a haña un malesa ku yama ku e ta muri diripiente. Bo ta kontentu? Anto diripiente den un par di simannan ya sa pasobra nan ta ripará ku hopi hende ta kai muri gewoon diripiente. Ke men nan a bai buska i nan a haña, mi ta mira Kiko su kara, nan a haña sa ku ta diripiente hendenan aki a muri. Anto nan a muri pasobra nan a muri diripiente. Ok, laga nos para einan nan. Pasobra awor nos ta establesé un kos ku tambe nos a tapa na Kòrsou. Pasobra bo ta na fiesta, bo ta kontentu, bo no tin strès, a muri. Ya, el a muri, e ta kontentu. No. Bo ta kore ta bai banda abou, ah, ba dal den bo so ku bo so muri. Sats. Niun hende un ta ni hasi e konekshon einan paso dòkternan podisé nan ta mira e konekshon. Pero komo nan a huramentá, violá e huramentashon ei kaba, nan no por papia. Anto awor ta konstatando esaki, nos tin di komprondé si ku nos amigu e dòkter, nos mester por establesé un base di konfiansa kuné i tin e kurashi si pa hasi e pregunta puntr'é ki relashon tin entre e kos ku a pasa aki ku e símptomanan nobo ku a deskubrí ku ta pone ku hende ta bira malu i si esaki por tin relashon ku e kantidat di bakuna ku a propagá i ku a pasa. Duna e chèns pa e kontestá bo. Esei ta un dje kosnan ku nos tin di siña ta hasi. E promé, na momentu ku nan bisa si ta di SATS, nan no tin nada di prueba mas pasobra esei ta e kousa. Anto Tambe ta pone bon kla bai te hasi riba Wikipedia bo ta haña kaba ku ora e hendenan ki muri bo no tin mag di hasi outopsia. Bo por imagina bo ta un cover up e kos aki ta? Si p'esei nos ta ban ban bolbe arm'é pasobra mi ta manda hende nan wak Wikipedia nan mester kontrolá tur kos ku nos ta bisa si e echo ta ku hende ku ta muri Di ripente tin un nòmber p'e. Anto e nòmber ei ariba sierto momento nos ke skondé òf nos tin di sòru pa e bin sali na kla. Anto einan ta keda bo relashon ku bo dòkter, pero tambe bo karta ku bo por skibi na GMN pa hasi pregunta i pidi outopsia. Pasobra finalmente outopsia ta bo mes ta pag'é tambe. Ke desir di shonnan, nos ta establesiendo E base pa e loke nos ta bai bin kuné. Esta, ku bo tin di tene kuenta ku si nan a spanta bo pa bo a bakuná, nan ta bolbe kuminsá spanta bo, pasobra nan ta logra para e guera, nan a logra e ophetivo di guera kaba pasobra e gobièrnunan tur ta bai arma nan mes, kel si presupuestonan grandi rònt mundu no ta bai pa kaba ku pobresa, Kas pa hende miho no e ta bai awor akinan bum e ta bai pa guera anto e siguiente punto ta ku e next presupuesto ta bai pa klima ku ta kousa efektonan riba agrikultura loke nos ta kome ku kos ta bira mas karu pasobra ta p'esei bo ta mira e kosnan ta bira mas karu anto no desesperá pasobra nan ta bolbe bin ya ya ta Kuiper a bisa na Hulanda. Ku e kasonan ta oumentando. Awor, bisa ku e kasonan ta oumentando, anto bo a bakuná tantu hende, no ta un base sientífiko. Bo tin di sustentá dikon e kasonan ta bakuná. Hende no ta kuida, e medidanan no ta bon, bo sa no kier a bai eens ku World Health Organization, dikon mayoria di paisnan ta algun médiko ke fòrsa pa bai eens ku World Health Organization, miéntras e polítikonan ta bisa Forget about that. Anto tin un otro realidad tambe cu nos tin di corda. Pakico por di ser abo ainda no a sinti niun efecto of lo no sinti efecto? Paso cada un dje ampulnan cu ta contene e bacuna, e vaccin ey, tin un batch number. Anto den investigacion nos ta mirando cu tin diferente batch number cu a wordo usa. Esnan cu ta tin nada den nan, Ke si eseinan ta gewoon bashí, ke si pompa nan pompa bo pasa bo, bo tin un protekshon. I bo tin esnan ku ta tin kosnan ku nan ker a eksperimentá kuné pa wak si nan ta logra den e kasnan di hende grandi kaba ku e kantidat di hendenan ku podisé lo ta kosta hopi sèn. Ke desir di, ta wor tiki tiki ta bai establesé tambe den e investigashon e relashon dje batchnan aki di bèrdat ku e mortalidat i difikultatnan. Rudolf. Ja, esei ta esei ta en bèrdat bèrdat, pero no ta solamente e grandinan nan kier destruí, eliminá, pero tambe e rasa negroida, e rasa asiátiko i e rasa latino. Si bo no kere, tin basta kos ku bo por haña riba internet ainda ku bo por konfia. Henk a menshoná tambe e peg, peg, polyethyleenglycol. Nan a hinkia den na promé tabata pasobra e ta un antivries i ya komo mester a warda e e supstansia ei. na min minus 40 grado. Bo ta kòrda ta tin tantu pasobra no por a tin freezer etcetera tambe akinan na Kòrsou pero nan mester a ward'é pero e no tabata tin mag di vries anto p'esei nan a hinka e polyethylenglycol ku despues a sali na kla kuantu daño e ta hasi den e kurpa. Nos a kòrda na añanan ochenta 81, 82, no, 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 mas trempan, 74 ta tin escándalo di biña, pasobra den biña nan a hinca antivries y diferente hende a muri dor di dje. Anto despues di esey a bin e campañanan grandi pa mustra hende con bon druifi ta, con bon biña ta. Pues awor bo ta mira kon nan ta hasié den medisina. Na sierto momento hende ta muri dor di dje, anto kiko nan ta hasi? Nan ta bini ku un nomber òf un splikashon. Shownan, lokual Henk a bisa kaba awor ei, nos no ta nos no t'ei pa hasi bomboshi. Nos gusta bomboshi, si ta den nos sanger, pero nos a bini pa mustra riba foutnan ku bo tin ku habri bo wowo. Bo tin ku habri bo wowo. Tin ku a kuminsá ku Bell's palsy, e kara ku ta bira lam, anto ku bo no por trèk e e boka, bo no por sera e wowo, etcetera. Hopi tristu. Anto akinan na Kòrsou tin diferente kaso di Bell's palsy awor aki, último tempu. Mi tin tres amigu, amiga hopi será den mi kurason. Tres hende ku ta hopi malu awor aki na kama. Hopi malu. Nan no sa dikon, nan no sa ki ta pasando, di mi awe mi bisa nan, dokternan no sa, dokter no por duna un splikashon, pero ami ke bisa, mi ta tene mi boka será, pero si nan mester fayesé, anto nan haña e stèmpel ta SATS, anto e ora mi ta bai habri mi boka, pasobra mi boka ta grandi, e ta manera un piská, e ta habri semper. Ami si ta abri mi boka tur ora, mi ta keda ketu. Dikon mi ta mi ta papia pasobra mi ta bolbe hasi e ehèmpel. Mi no mester ta un eksperto biológiko pa ora mi ta den suku, mi ta pará na un vijver na Hulanda, mi ta mira e bestia ta asesina aki, ta yanga ta bai. Pero mi ta tende ta bisa kwek, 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 kwek. Ta patushonnan. Ke desir, loke nos ke mustra bo ta e suma di lokual ku nos ta tresiendo dilanti ta pone unu ku bo a spanta, bo a kere, awor a sali engañá, pero ku tin speransa pasobra abo no a haña e kon aki ainda, e por tin di ber ku e batch number ku nan a duna bo, pero e por tin di ber ku ainda pa extrason podisé bo sanger bo ta bebe bloedverdunnend, bo tin sierto kosnan na bo fabor, bo ta detoxificando manera Henk Pandey a bisa. Ke si nos bebe pasa e kone i pasobra lo bo tin di ta pendiente. Manera ami ta pendiente pa esnan ku mi stima rondó i mi, ku nan lo por haña nan ku difikultat. Nan a disidí kaba ku nan ta tuma ningun, ningun inyekshon mas, apesar ku nan sabi ku e engaño a kuminsá di nobo. El a kuminsá na Hulanda, Hulanda lo bai fòrsa Kòrsou meskos. Pero e kosnan no a bira mas mihó. No, ke desir di, laga nos ban spesífikamente, ban para un ratu ariba loke nos ta mirando. Guillain-Barré tambe ta tumando su entrada na Kòrsou ku ta parse atake kurason masha hopi mes, pero no ta atake kurason, bo ta parse si ta dura bo un pa nuebe luna pa bo rekuperá segun ku loke dòkternan ta yuda bo kuné. Si bo sigui e tratamentu pa bo fortalesé bo sistema imun, e ta bai muchu mas lié. Bo tin esun di Bell's palsy ku ta e parálisis fasial. Den un pa tres luna lo bo por rekuperá sin hasi nada. E mes ku a bin e ta bai, pero lo bo por haña alivio den otro forma si bo komprondé kon strès ta un ròl asina klave den dje. Anto kon. Si bo tin di drumi, ku bo mester drumi pa bo rekuperá. Anto esun ku parsé, paso den Google ta bisa bo tambe, ku ta Ramsay Hunt syndrome, ku Justin Bieber a hasi, ta parse e best pasa i solamente e ta bai mas lié, ke si e ta bin, e ta bai. Pero tambe ta kousa dor di un virus. E tambe ta kousa dor di un virus. Pasobra bon, si ta virus di makaku, ta virus di galiña. Ke desir di tur ta virusnan ku ta parse ku nos no a logra kontrolá i a komo kiera ku nos ker hasi e negoshi di gana plaka, nos a haña nos den un nos a haña nos den un periodo di pousa, anto ta time nan ta time pa wak ki ora ta e momento klave pa bolbe subi esei. Hulanda ta bringando pa subi Covid atrobe riba agenda nacional. Rudolf. Sí. Tene cuenta no cu tur e malesanan, tur e cosnan cu bo a menciona, bay wak riba, shownan, bay wak riba e lista di Pfizer. Anto, Tico a menciona solamente cuater di e Cuanto nan ta trobe Tico? 1296 mi segun mi for mi cabes. Tur e e malesanan ey ta side effects cu Pfizer mes ta admiti. Awor mi tin un amigo hopi hopi sabi el a bisa mi si tur hende por pone Pfizer riba un papel anto bisa si ta anyway ta fake news. E no ta kere ku e kos ei ta bèrdat. E asuntu di di Justin Bieber el a sali ke men a wòrdu publiká diferente anunsionan te hasta CNN a anunsiá ku probablemente e ta un di e kasonan despues di e vakuna. E ta pará riba lista di Pfizer. Kiko mas bo ke? Ta ora nan bin bati riba bo porta anto bisa bo, Tende shon, ate kos aki, e ta kai bo. Anto yora e nomber bo ta kere, depende kon e persona ta bisti. Rudolf, buska pa mi e lista di inyeccion di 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 Pfizer pa nos pone la kinan pende nan bai cheque pasobra tin un cantidad di nan loke mi ta purba modo di mustra bosnan ta hende cu muri of hende cu atake curason ta su sistema di sanger ta wordo ataca den un forma fantastico Henk a splica con Tin formanan micro cu bo ta muri of mas despues e morto mes ta presenta. Importante ta pa bo sabi cu bo musculonan ta wordo afecta, bo celebro ta wordo acepta, bo DNA ta wordo trata pa mishi cune. Ta depende cua batch nan a dal bo cune. Ta nifica ta bon pa bo sa cu ciencia kier a hunga Dios Ciencia kier a bira e religion nobo di moderno, anto awor nos ta mira un resistencia di pueblo, di otro grupo di placa contra cualkier decision cu ciencia, cu farma por bin cune. Rudolf. Sí, mi ta buscando e lista. Sí, okay. Mi ta casi, mi tine, pero, bo sa, e problema no ta ku nos hopi di nos hendenan, hopi, pero hopi mes, ta sinta ku problemanan hopi serio. Awor, mi no ke bai den e diskushon at all si ta despues, promé, durante ku nan a partisipá na e eksperimento. Pasobra e problema ta i lo bira na momento ku nan bira malu, por ehemplo awor aki, e prome kos ku ta bisa e persona no tabata bakuná. Bo sa pakiko? Pasobra e no a tuma esun di tres òf esun di kuater. Anteora e no ta bakuná. Si ta tres luna, mas ku tres luna, mas ku si tres luna of ta seis luna bo sa anyway si el a haña e e ultimo experimento el a pasa den dje tres of seis luna seis luna seis, seis luna anto yora e no ta vacuna seis luna y un dia e no a pasa e siguiente e no ta vacuna okay. Men bo ora hendenan ki bira malu no ora nan. ta drumí den kama, e úniko pregunta ku nan ta haña ta kuantu vakuna bo a haña, kuantu kuantu tempu pasá. Anto ora e ta tende, ya nos no sa kiko bo tin. Sí, nos sa mashá bon ki bo tin. Ok, laga nos para un rato einan. Laga nos parla riba e rasonamentu. Si ora bo bira malu, dòkternan tin e tendensia di puntra bo si bo a bakuná. Ante ora einan e pregunta klave ta, si bo a bakuná, ki relashon e malesa tin pasobra mi a bakuná? Ta esei mi a purba modo di laga hendenan komprondé ku ta pèrfèkt normal pa abo hasi e pregunta. Si mi a bakuná, ki relashon e koko mi tin aki ku e echo ku mi a haña e inyekshon aki? Awor ta bin e otro punto. Si e bakuna, entre paréntesis aki, awor nos ta konosí pasobra a sali semper bisa seis luna, a sali Professor Dòkter Duits bisa dos aña e promé bakuna ta bai. Despues nan sali bisa no, seis luna. Despues nan sali bisa no, ta dos bo tin di kue. Despues nan a sali bisa no, mester fortalesé ku un bakuna mas, anto fortalesé kada seis luna ku un bakuna. Awor, ora un hende tin voortschrijdend inzicht, no? Un voortschrijdend inzicht riba un kos ku a kosta miyones di plaka, ka hiba un kantidat di hende den un direkshon sin wòrdu kurá pasobra un bakuna su karakterístika ta ku bo ta kura. Henk, mi ta robesi òf no? No, pasobra eigenlijk no, nos tin ku herdefinieer e koki no. Pasobra wak, bo bo bai duna mundialmente algu, pero eigenlijk bo gevolgennan kada bia ku nos ta buska mas kos ta bin ta katastrofal. Letterlijk katastrofal. Es decir, manera e vet aki, e by the Annals of Internal Medicine, dus no ta kuenta di medisina natural ni nada di kon aki, si, current data e kos vet ku nos a kuminsá splika ei, ku tur e trombocitopenie, ku e síndrome, plus e síndromenan ku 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 Rudolf ta geef aan aki nan, nan a bira yama nan syndroom. Nos di ku ta un sindrom ta un kompleks van sintomen, dus ta yen kop pareu. Pero no ta normal tòg? No ta normal ku hende ta dal abou haña katastrofische kosnan a base di un mes un medisina ku ta supos di protehá hende bibu. Komo ta ke mi ta pruba splika aki? Si? Dus nos ta hiba nos kurpa un kaminda pa haña solushon médiko. I al e lo kontrario ta sosodiendo i nos no ke tuma brio kurashi pa herdefiniá e asuntu aki pasobra e solushon pa e zogenaamde covid situatie ta mas katastrofal ku e enfermedat mes. Bon ne? Dus dus esei ta e e doffe konklusie ku nos tin ku hasi. Ta p'esei mi sa na ki momento nos ta bai kuminsá atrobe den nos programa aki pa bolbe papia di e solushonnan Rudolf, pero mi ta kere ta bon pa lusi esei pasobra hende sa kaba òf kisas hopi hende ainda tin ku no ta komprendé òf no sa pasobra ta manera bo bisa no un ta un ta un ta panik sa e rei tin nos ta duna informashon si anto nos tambe ta hañando kada bia bo a bisa seis luna pasá bo ta tin manera mi ta kere no kada bia bo ta haña afirmashon konfirmashon ke sifranan ta subi ku hende no ta no ta ke koki no a wèrkelijk a kuminí sosiedatnan mundial. E no a kumini, ta kibo ke mi bisa bo? Mi ta ku bida entera sigui asina aki? No toch, un por. Dus mi ta bolbe establesé esei. Dus nos tin neurologische verschijnselen, nos tin bloedverschijnselen na monton, nos tin hende ta dal muri, mucha ta dal muri, baby ta nase morto, ke eseinan. Anto ki nos ta hasi? Ignorá koe? Òf warda un largu mas pa ora nan mes bai hasi research? Nan no ta bai hasi research. Nan mester hasi research kaba pa kontrolá si nan spike proteina pasobra nos ta un jaar verder kaba. Nan mester bai hasi research wak si e spike protein ku mester a desoreá den kurpa tòg. Nos a haña e hendenan a haña infeksi, perdon, e inyeksi, e jab, pa e vakuna via bo RNA breker un spike protein den e kuerpo humano pa ora e virus bini ku su spike, e spike ku e vakuna a desoreá den e hende bringa e spike dje virus. Awel ami konta bo, un tin niun onderzoek ku ta toets e koife aña pasá te awoki. Ke menti? Sea bo no ta konfia bo mes policy ku bo a hiba, ma en ieder geval e ta, ami ta si ta konkludeer paso bo por keda investigá, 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 no, pero na dado momento ku yama common sense tin ku lanta. Si? Paso ta mes ora bo bai un rechtszaak, bewijs, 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 bewijs. Ami tin mas e punto di bes, tende, ta common sense no tin mas ta kier. Si? Bo ke mende no? Si, kada bia bo ke warda si, research, ban warda si research científico, ke a pasa ku common sense? Ya bo ta mira ku ta yen veneno, como ke por fasi koi den su kurpa? Si, si nan, ban bisa ba pas'é mes, ba pas'é, paso ta koko a sosodé, pas nan a pasa nan, bo? Anto, caramba, ban wak anto manera John Rappaport ku tur hende ki ta skibi, ki dia bo ta bai kontrolá e efekto ku bo ke mira den e hende di bo vakunanan? Ta masha desente nos ta papia aki. Dus nos no ta bisa nos ta papia, nos ta purba komprendé nan nan gedachtegang. Pero nan gedachtegang no tin fuente di krédito humano kaminda bo ta mira un kos bon ta susediendo. Sí. Hopi bon. Hopi bon. Esei ta duidelijk. Ke desidishonnan. Uh, nami wak dos informashon importante. So mi ta sinti mané scheidsrechter aki nanan. Uh, mi ta bai share e video aki ku ta mi ta pidi bosnan pa bai wak e wak e video aki. We zijn disaster ahead. Esaki ta splika e bon kla. Mi ta wak kon e ta bai duna nos chance. Nami wak ku e share screen aki. Si nos ta logra, si nos ta bai logra wak e. Nami wak. Na mira kaba Mister Big Tree. Si, wara mi rato ne wak. Dikon kwak asi ku e kense ki. Nami wak. Oh. Nami wak dikon la duna mi esaki. Se. Laga nos ban wak si nos ta lo, uh, nami pone esaki di nobo. Ja, si. Uh, mi ta bai habri esaki, mi ta bai pasé. Bo stan wak, e ta, e ta hasi un komparashon ku e vèlt di e vèlt di futbòl, no no di skòp, sino futbòl merikano. E ta mustra bo kon e mRNA ta supos di traha, anto kon e por ataká bo mes sistema. Ban wak si e ta bira visibel, si e no ta visibel mi ta mi ta. Laga nos ban wak si nos ta lo Nan pone esaki di nobo. Laga nos ban wak si nos ta lo Nan pone esaki di nobo. E no ta pasa, no? E no ta pasando, no? No. Ah? E no ta pasando, no? Ora mi rato. Uh, ora mi rato, ora mi rato. Na mi wa. No, na nos ban na mi wak. No, na mi wak. Laga mi wak esaki. Se, na mi kue. Anyhow, bosan, bosan sigui kombersá tur esei mi ta por un di wak. Ya, tambe mi kere djis bisa ku mi a haña e lista ofisial di Pfizer, ofisial, ke men no bin bisa mi ku ta fake news òf ku ta mi a pone e nòmber di Pfizer ariba, no, el a wòrdu saká for di nan lista mes. Mi a mand'é pa bo Tico, pues wak esei tambe i riba página 33, riba 30 bo ta mira tur e efektonan ku Pfizer a pone di su eksperimento. Anto riba página 33 bo ta haña e parti di faciales parese. Tur eseinan bo ta bai haña. Sí, Henk. Sí. Natural, lokual bo a bisa awor ta nos mester bai kuminsá duna e hendenan un un manera, un alivio. Anto toevallig ayera un hende a puntra mi kiko mi protokòl ta. Mi protokòl ta, unu, si bo ke sa kiko ta pasando den bo kurpa, mi ta manda bo promé serka señor Leonard de Wind, mi ta duna bo su number di telefòn, anteor bo ta bai serka dje i e ta hasi un tèst, un drùpel di sanger, e ta wak e bo e mikroskop, anto kòrda bo shònan ta algu completamente legal. Ke men no ta un kos ku awor ki a start, anto ku no ta para bo ta mira ki ta pasando den bo sanger. Na mi purba mo di wak si awor si mi ta bai kuné, ora mi dos Na mi paga mi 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 mic, se. Nos No tin sonido. Ke men sí. No, Tico, no, no ta, nos no ta tende nada. No, nada. No, no tin. No tin nada di. Hopi leu, hopi, hopi, hopi leu nos ta tende. Bastante escucha? Hopi kiko ta bai, no? Vaccine disaster. Pasobra e meneer aki, Big Tree, yama, e Mister Big Tree aki nan ta hopi, hopi bon den e materia. Ok, mi ta par'é pasobra mi mester usa un otro mic. Bon. Uh, alright. Bon, e idea ta bo san busca e video aki. Bo se video ki ta sia bon kla kon e kosnan tin ka den otro. Ta mustra bo riba sierto momento kon bo mes sistema ta ataká e e e e situashon. Dame wak si mi saka e Ta masha kos mester hasi pa. Sí, na hulandes ora nos wak awor aki, nan ta bisa na hulandes, hij zweet pintjes. Tin kos ku no ta bai bon. Alright. Uh, no ta haci difícil. Na mi pare. Eh, cabo, si te reconoce. No ta bek. Nos sigui dilanti tur esta. Sí. Bosa, Rudolf, tu kere nos nos kuminsá papia un tiki asina aki. Kada di, kada bes un tiki mas strukturá kiko hende por hasi. Paso bo no sa ken ta sintonisando, no? Tin hende ku kisas ta sigui Tico su programa ya lunas, pero por ta tin nobo a drenta ku ku no ta follow up. Dus nos ta purba tòg di ripití kosnan hopi básiko. Shonnan, sin vakuna òf kon vakuna, e promes nutriente di kada ser humano òf di bida ta awa. Bon? Awa mester bai bebe. Dus laga nos ban pone awo den kuadro di hendenan ka vakuná. Oumentá bo awa inmediatamente, primi un lamunche den, otro dia primi un pida un pida piña den, pasobra piña tin bromelain ku ta ananas extract enzym, masha bon mes pa sirkulashon. Nos a kaba di splika ya un par di programa kaba ku ta evidente Ta evidente ku tin stollingsproblemen. Dus, eh, bo manera di yuda un stollingsprobleem ta pa stollingsprobleem ke men ke sanger ta koha. Nos papia papiamentu rato. Ki nos tin ku hasi? Awa ta e promé transporte, awa ta e promé kos ku ta hasi. Kiko ta líkido? Anto nos ta agregá den awa, nos ta vitalisá e awa den e forma pa pa yuda e bloedsomloop. Por ehèmpel, Ku yen manera? El a mucha ta suma konosí. Tin despues di papia di fruta ku berdura ku ta hasi sanger fini. Awa E promé ta konofló, konofló, gember, kosnan ku ta ku ta pika, manera promente mes komo tal ta duna nos nos ta bisa vasodilatatie, e ta habri e bloedvatennan. Desei nos ke, nos ke pa e bloedvatennan ta bri Pa tur kos sali bon fin nos kurpa, mas, mas i mas i mas i mas. Dus awa, kuantu awa? Den e kalor di Kòrsou aki wak ku bo bebe tres liter. Mi bisa, Jesús, tres liter? Wèl, kuminsá ku ocho glas. Mi ta siña e pashènt di seis or te seis or di atardi, no kore bai guli awa anochi lat, ta bon, seis or pa seis or di atardi, si bo kue di seis or pa diesdos or, kuater glas, bo ke di diesdos or pa e otro seis or, otro kuater glas, bo tin ocho kaba. Ojalá nan tur tiki grandi. Pasobra bo ta ke awa so bo ta sinti bo mihó den tres dia. Ora bo agregá kon aki aserka, ta hopi bon. Nos a papia den e programanan anterior, Rudolf, Tico tambe op zich i ami su persona tambe, nos a splika ku sierto filternan dje kurpa, kua ta filternan di nos kurpa? Sanger tambe ta un filter dje kurpa, pero e filternan popular ku bo ta tende na programanan di salú ke koni ta bo nier, ta bo igra, bo limfesysteem, bo tripa i na dado momento asta bo selebre a bira un un filter pasobra e tin ku filtra wak kiko, kua desishon kognitivo, kognitivo ke men inzichtelijk, ta sirbi hende si òf no. Bo mester bo selebre p'esei. Ta p'esei salú total nos ta papia di dje. Dus laga nos bai stapsgewijs. Si bo ke drecha bo nir, si, i nirfunctie, Kiko ta e promé ku awa trobe? Pero tambe bo tin ku stòp di kos ku ta stroba nierfunctie di ta bon, manera spinachi. Hesu kon asina Popeye ku kiko? Sí, Popeye, mi tambe, pero hoy dia dor di tantu pesticida riba e spinachinan, sí, i den spinachi dor ku whatever ku bo ta bai hasi pa detox kos di vakuna, Tur bo lichaamsfiltersnan ta bai haña hopi trabou. Dus bo no tin ku duna nan mas trabou dor di bai kome spinazi. Asina mi ke pa boso komprende. Bo por bai kome spinazi bek atrobe un dia, no ta problema. Pero awoki ku nos ta bai detox, desintoxiká, ontgift na hulandes, ontgifting, ya, nier, igra, limfa, asta bo rosea, bo tin saka holó ku kosnan. Esei ta intenshon, saka e ròmelnan ei for bo kurpa. Dus yuda e nier. Traha juice di selder mericano. Rudolf. Sí, papiando di spinazi, mi ta djis... Ja. Calcium oxalato mi ker a bisa tin den dje, pero por ta bo Sí. Hopi bia nos ta mira akinan, seker nos hende nos krioyo, kushina krioyo, ku ta pone e spinazi anto laga e spinazi para. Shownan, spinazi bo mester kome inmediatamente, sino tin sierto prosesonan ku ta bai tuma lugá den ku ta hasi efekto malu riba bo salú. Ke men no laga spinasi para pa trahe mèrdia i banda di seis or di atardi bo ta bai kume. No, kume inmediatamente. Tambe un kos mas, mihó ku lamunchi ta citrun. Citrun, si, citrun, ambos, si. Si, pasobra citrun ta yen yen di un producto cu yama quercetina, cu ta hopi hopi bon pa entre otro e higra, pero tin hopi mas beneficio, tambe te hasta riba cancer. Kimen citrun ta hopi bon, pero shonan purba di cumpra un citrun of un lamunchi, pero un citrun orgánico. Si bo bai, ora bo bai cas cune, lab'é bon, skeir'é, lab'é bon cu, bo por usa un tiki habon mes, pero bo por usa baking soda, lab'é, skeir'é, lab'é cu awa, anto e ora ei bo por usa henter e citrun ei, rasp'é, pon'é den bo coi bebe, pon'é den bo coi come, increibel bon. Dikon no usa unu ku a wordo tratá ku pestisida, insektisida etsetera? Pasobra ta for di e flor nan ta kuminsá spuit e mata. Ke men e veneno ta aden kaba. Anto despues ta spuit e ku otro veneno pa ten'é hel bunita pa e no daña. Bo ta ripará ku ora bo yega kas anto bo ya laba bo sitrunnan Siguiente di tres dia, di dos i tres dia e citrunnan ei ta putri, pasobra ba lab'é, anto ba kita tur e veneno fo'i riba su casca. Henk, abo otrobe. No, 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 bon, masha bon mes, danki Rudolf. Absoluut. Dus bo tin den e citrusnan, bo tin alkaline citrus, ke asido, tur dos ta sirbi den e caso. Danki. Dus nos tabata splika kon bo por yuda bo nier, hè, despues di tantu trabou, whatever ku ta bai hasi, ku ta bira druk, pa saka tur e restonan di e supstansianan vakunal ei òf di e genterapie ku no ta sirbi e hende. Selder, peterselie, ta kuminda pa nier. Dus den bo sòpinan, selder, peterseel, korekto. Masha bon, mi no kos ei. Masha bon mes. Si, sierto yerbanan tambe, pero mi ta keda insistí, ora bo usa yerba no, hopi hende ke sa hasi yerba fuerte. Hoy mi ta mira un señora ta skibi ku e tin nim, poderoso yerba. Pero ora bo usa nim, kòrda bon riba e palabra, less is more, anto bo tin ku bebe awa pasobra e yerba ta saka kos. Bèk na e nier un ratu. Awa, sí, maneho di emocion. Den medicina chino, nier cu blas ta emoties y ta ta di facil pa papia maneho di emocion. Bo ta comprende. Pero ta bon pa bo sa. Dus, si bo ta un hende, bo ta altera pa cada chinchan, cuminsa wak bo mes den spiel, Entendé bo mes, anto fo'i awe bo ta bisa mi no ta bai alterá pa tuko mas, pasobra nada dje kon aki ta sirbi bo salú. Sí, esei ta parti, ora ku nos a bisa, nos ta konsiderá hende no komo un hende ku haña vakuna, no, nos ta mira hende komo kuerpo, mente i alma. Tur tres bo tin ku nuti. Pues awor ki nos ta enfoká riba e parti, laga nos bisa, supstanshal ku mester hasi. Bo ta bai igra un ratu, pa bo igra. Sí, ku tambe ta un filter, ta yen ku yen kos, hele dag e ta ontgift yen kos. Bo igra tin masha funshon mes, hasta vitamina e ta traha. No ta sa? Nos kurpa tabata traha vitamina C un epoka den nos evolushon humano, ya. Banda di kuarenta mil aña di evolushon el a para pasobra nos a disidí di bai kome karni, anto sierto enzymsystemen den e igra interesante a blòkeer. Ken si ta traha vitamina C fo'i su me kurpo inda djaka, ratten. Imagina bo, esei nan ta fuerte asina. Si, nos tambe tabata traha vitamina C, dus nos tin ku agregá vitamina C, anto den tur e vitamina C bonnan, bioflavonoids, ku tur eseinan, awor aki tin un ku yama vitamina C liposomal, ku ta tin un absorption rate mas haltu, e ta absorbá mas vitamina C. Vitamina C ta pakiko? Ta hopi funshon, e antioksidante mas popular ku nos konosé. Quercetin ku Rudolf a menshoná awor tambe ta fuertísimo, pero tin mas, birambi, den kurai hende, birambi, un kos Surname ta zuur zuur, e rondonnan i e berde, si, si, korèkt. Tin loke nos tabata yama den oudgeneeskunde bloedzuiverende middelen, weet je nog Rudolf? Bloedzuiverende middelen, bo ta bai kere, bo ta bai den e tak Surnaam di Metrobe. Tin un ku yama so, tin un ku yama sopropo. Sopropo ta mamotica, no no? Na latin e yama momordica, Na Latino America yama mamotica, tin e nomber di otro, anto yama bitter melon, ta manda un concomber grobi grobi asina aki, bitter, ta bitter bitter. Masha bon mes pa suku y cancer, sigur sigur, pero mi ta sigur ke ta e ta yuda e curpa zuiver su sanger tambe cu tur esakinan. No lubida tambe bo funcion di bo tripa. Bo tripa ta e, nos ta wak papia di nirgo, pero bo tripa ta importante, bo tin cu bay af tur dia bon. Si? Dus, kico ta yuda menti bay af? Frutanan importante ta manera papaya. Si, bo probioticanan, sigur cu si. Si, pero bo ta bay even huis en tuin middelen, pasobra no ta tur hende tin sèn pa bay Armonia cumpra coma nota, y nos ta yuda eseinan tambe. Dus, cumpra bo papaya, Bo ta kere, mi tin un chines ta bebe awa i koka kinan si kachi ambo tin papaya di Kòrsou sin pipita, masha dushi mes. Bo ta sa ku Kòrsou ta tin papaya sin pipita? Dal bai Rudolf. Dus papaya ta yuda, papaina un ta pa afsueta, e ta yuda hasta bo lomba. Bien kos kimo papaina tin aden. Ya, Rudolf. Ya, tene kuenta si ku na momento ku e papaya no tin pipita, esei no ta natural. Ke men Buska esunnan ku pipita. Anto te asta bo por guli un par di pipita si bo tin problema ku tripa. Sí, no? E ta hopi hopi bon. Ma mas mas zoek je op, respetando bo ponencia, ma zoek je op un ratu en ta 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 existi e rasa ei. A parce. Hoor, Paso ma bisa chines tambe, bo ta como ta, di no no meneer, tera gewoon Kòrsou, ki ki ki. Sí. Pero danki, nos ta bay wak di nobo. Sí, mi no. Paso bo tin razon, a mi na tin semilla tin kos. Ata un fuerte granatapel, ku no ta mi lubida. Granatapel. Bay come granatapel, paso grenadina ta blijk ta si yen kos. Anto bo prebi, siña kushiná distinto. No bai kushiná yen ku e bleki. Kagawara. Ablief? No, kos fresku. Komino, komino ta un poko ta habri bloedvaten. Konoflor ta habri bloedvaten. Curry. Tur e e literatuur ta beschrijf turmeric ku curcumin. Dus bai kome mas curry ta dushi tambe. Bon ne? Rudolf daarbij. Si, awor mi a mira un señora reacciona tocante e ta pone e e citroen den freezer. Si, hopi hopi bon. Cum cumpra bo citroen organico, laba nan bon, hinca nan den freezer. Anto yori cada be cu bo mester di un tiki bo ta raspa un tiki den e kuminda. Tambe si bo ke bai mula, blend, un di e sitrun aki, hentié inke den un blender, mul'é, bo por kue esun den vriezer tambe, bo por blende ku lokual Henk a bisa, e birambi, bo ta dal un tiki miel den dje, bo ta dal un tiki di gember, ta hopi importante, mira aki bo ta bebe un produkto, un kosnan inkreibel bon i fuerte pa bo kurpa. Ata un tep aki mas, Rudolf, bo tambe ta inspirá mi. Ora, si tur hende ka pasa tur vakuna ku booster ku tur kopareu, tene kuenta ku eseinan tin e pakèt kompleto. Ya, pasobra tin hende para na dos, tin hende para na un, tin hende para na tres i tin hende bai tuma tur. Wèl, esnan ka bai tuma tur ei, no? Skucha mi bon. Ba man ku karni kòrá. Pasobra ki karni kòrá ta hasi? E ta yena bo sanger. Para ku B12. Si bo tin vitamina B12, B-complex, den B-complex tin B12. Bij de ene wel, bij de ander niet, pero algemeen, sin zai panik mi ta bisa, Wak tene kuenta kiko bo a tuma pasobra bo no ta sa ke ta bai hasi ku bo sanger, ta bai hasi bo sanger diki. Dus mas piská ku galiña i ojalá mas mas piská ku galiña, perdon, galiña ku piská i mas piská ku galiña. Pakiko? Pasobra galiña tin un hormoon ku yama oestrogeen, entre otro, ku ta retene vocht. Dus ta krijgen we daar de poppen aan het dansen. Dus tur esei e detaye chikito aki. Kome sardinchi, sardinchi, tra sardinchi ku siboyo kòrá. Si? Kome dinka den pan ku pasu omega tres. Pensa tambe riba tuna, riba salmou, piská en general. I ban planta un tiki, mi nos a papia. Ban kuminsá planta nos tin nos mes kosnan poko poko. Pero lokual, Henk, lokual bo a bisa awor ei ta hopi importante. Shonnan, e hopi importante ta wak promé kiko ta kousa ku ta baha bo sistema imunológiko. Wak kiko ta kousa e problema ku bo tin Awor, sea el a wòrdu okashoná dor di e eksperimento ku nan ta yama vakuna, sí òf no, no ta importante mas. Awor ku nos ta papiando tokante bo salú, wak kiko bo ta usando. Hopi hende ta bisa, No, ami no ta usa porko. Ami djis menshoná un par pa bo sa ku Porco ta hopi kos. Ham, lever, worst, mortadel, ten, soseshi, spang, wortushi, salu, worsalu, rabu, speki, porkchop, spareribs, te hasta pan blanku ta wordu traha ku res di porko. Bo a menshoná sult tambe. Te hasta ijskrim ta wordu traha ku basis di porko. Awor bo ta bisa, ah no, mi ta usa riba pan mi ta usa semper keshi. Shownan, antes keshi tabata wordu traha ku e un stoma di e bisé, kalfmaag, een kalf, un un jonge kalf. Awendia e e stoma ei di e kalf, e bisé, ta hopi karu. Pasobra for djis einan ta saka un enzima ku por koha e lechi anto yora bo por traha keshi di dje. Awendia espesialmente e keshi ku ta bini for di Hulanda, e jonge kaas, na Kòrsou nos ta yam'é jonge kaas, e jonge kaas ei no ta wòrdu traha for di e enzimanan di stoma di porko awendia. Ke men tambe hendenan manera ku tin e religion adventista paga tinu e keshi ta wòrdu traha ku un supstansia di porko. Dus shownan ta hopi porko bo ta huzando. I tambe no bini ku e kuenta serka mi ku si pero ta un bia pa aña. Bo si ta ora tin fiesta e ora mi ta por ejemplo, bebe of come porco, ta un bia pa ai. Shownan, si ta un bia pa ai, bo no ta bira malu di e 364 kuater dianan den ai ku bo no a us'é. Bo no ta bira malu di esei. Bo ta mira malu di esun dia ei ku bo a us'é. Kimen no bini ku e kuenta sí, pero mester selebrá mi ai. Shownan, ki bo ta selebrá ora bo ta fiesta pa riba bo ai? Ta bo ta selebrá ku bo ta ku bo a pasa un aña mas di salú, bon, forsa, bo kurpa tin energia. Dikon bo mester bai riba e dia ei yena e kurpa ku tur sorte di veneno? Rudolf, Wak tur e kosnan ei. Ku permiso, tin un, tin un, tin un, ata otro aki. Kiko, bo sa ku tin hende ta kome igra ainda, no? Igra. Ja. Kiko tin den igra? Blut. Ta si sanger diki. Dus, nos a splika e spinazi e parti dje oxalaatnan ku ta stroba filtrasi dje nir, funshon dje nir, pero otro kos ku spinazi ta hasi tambe, ta yena sanger, ta bèrdat? Ora bo tin blut armoede ta spinazi bo tin. Dus den e kaso aki, Nos ta splika tur kos ku ta anti-clotting, tur kos ku ta sirbi pa ku no ta klòt e sanger, nos ta purba pasa kinanan. Hende a puntra mi, ah, mi por kome webu? Si, por kome webu. Webu no ta tantu kosa, pero karni kòrá, igra, Spinazi, multivitaminanan pisá, kaminda bo a pasa tur e kuater vakunanan ke kone ke bo kere bo ta hasi un kobon dor di bebe e multivitamin, mi por duna bo un tip, buska vitamina B6, pyridoxine. Vitamina B6 ta pa de algehele celstofwisseling, anto bo no tin e folic acid, acidum folicum, i e B12 i e heru ku ta Ban bisa eronicamente e chavo mas baina paso e ta bon, pero na ora ba pasa tur e vacunanan cu booster cu tur co paso bo ta bay a situacinan eronicamente cu un goeie bedoeling cu ta bay haci bo pio. Vitamina E, si, vitamina E, omega 3, ya, bo tin cayolic, cayolic ta un, un, ami ta prefera come con aki fresco pero ya, tene tin cayolic cu ta Pa mi splika, ta konofló traha den un puiru òf den un kapsul. Ja? Ja, no, no, esei mi kere bisa, sí. Ja, ja, ja. Dus, dus vitamina E. Tin mas, tin mas, tin hopi ku mas. Pregunta. Mi ta keda bisa, moringa ta hasi milager, pero no dale tur dia. Dale dos pa tres be pa siman, pasobra ta breed spectrum herbologia ta. Ta hasi mas ku green tea tambe, breed spectrum Herbologie, Bo por mix kiko ta ku otro. Bo por mix neem ku green tea. Kidou, bo ta hecha bo mes baina. Informa bo mes. Dus, un planta medisinal ta medisina i veneno n'e mesun momento. Bo mester sa dosifikashon den siensia di homeopatia ta e arte. Dus, dus bo por kohe un veneno hasi e remedio. Sí, te hasta por ejemplo Camilla Bloom. Camilla Bloom ta tranquilisa bo. Ora bo duna mucha chikitu, te hasta baby, ku ta krepchi, kada be ta yora, vooral ora nan ta kuminsa saka djente, bo ta duna nan Camilla Bloom. Pero si bo ta bebiendo Camilla Bloom dia den dia afó tur dia pa bo kalma, na sierto momento e ta tin mas, anto e ta bai hasi bo nervioso. E ta bai traha Averechts, contrari. Sí. Ba pasá bo a menshoná kuenti maneho di emoshon, Rudolf. Ja. Is makkelijker gezegd dan gedaan, pero bon ku bo menshoné sí. Ja. Bon ku bo menshoné sí. Pasobra bo maginá bo den tur e kos ku bo sa aki, bo ta alterá van nature, tin ta di naturalesa nan ta asina. Ja. Nos tin un, mi tin un bon brother, masha bon gai me, pero e ta come su cuminda den tres minuut. Anto manda un bote Coca-Cola su tras. Bo sa ta ken Rudolf? Dus, dus, e ta, E no hace redu, si. Masha bon, traha duro, bon mucha homber tu ko, pero e, e, e por handle e koi. Dus e tu Oh, gastritis, e tu no ya, te mas pone. suero, mas suero tu ko. Y asina nos tur tin nos kona, no? Nos tin ku maneha nos ansiedad. Bon tin no di depersonifica. Bo tin derechi di ta hende ku bo ta. Kiko tin derechi ta ambu, eh? Mane ami tambe ku nos tur. Pero karaho, nos por bira wak den spil un tiki mas hala e kortina i bisa, Kosé pidi ku mi por traha mihó riba dje? E ta baha stress i e ta baha stress hormonen. Awor mi ta bai den e parti hormonal, kortisol, adrenalina, noradrenalina keda haltu den bo sanger, bo ta haña koagulasie. Si? Loke nos yama kortisol jumpness, hende ku ta gusta drukte. Kon bo por solushoná koi? En ta bai un, dos, tres. Pero bo sa kiko? Kue bo outo, bo baiskel òf kana bai kanti awa ta un isla nos ta. Djis sinta rustig skucha bo rosea. Despues kuater minüt un diablito ta sali den bo kabes, un stèm ku ta bisa, Ai, kiko ta hasi nau? Yen ku a hasi? Sinta ketu. Sinta ketu, bisa e stèm ei keda ketu. Stil. Ya e stil even, pasobra tabata semi te aki. Dus bisa keda ketu un ratu, anto skucha un bos einan ku ta bisa tres lèter, pas. Anto, diripiente bo ta lanta tòg no, pasobra bon, nos ta kambia di un dia, de volgende dag bo ta bai, bo ta rèki un tiki mas. Despues bo ta bisa, mi ta bai hombre amiga ei òf e amigu ei, ora mi ta kende mi ta sinti mi, bo ta bai kuné. Dus bo tin ku kambia bo gang. No lubida e palabra, your tribe is your vibe. Hende ku bo ta anda kuné, sa, pasobra bo mester sa diku den un basku ku otro sorti hende, gai laiken ku ke bringa, a bunga den bel manera gainan ku kuchu den me, ai ta tin e komo ya. Pero bo ta bo ta siña handle tur e kos ei poko poko, he, bo ta siña handle nan. Dus tribi i bisa bo mes, amo, manera mi ta tende aki, e manera aki ta duna e programa na Tico Vos ei, Tiki, ya, lo ta bèrdat, lo no ta bèrdat. Kuestion, nos a bisa kaba, aki nos no tin tempu mas pa tin rason. Tin tempu ku e kens nei. E amo, bo ta kere nos, nos ta bin papia malu di hende zomaar? Like nek ni ami, abo ni Rus ta asina. Nos ta aki pasobra nos tin un sentido di responsabilidat ku nos stima nos pais i nos ta bisa, dit gaat niet goed. Anto lo nos tur tres ta hipókrito di bisa, Mira, esaki tambe ta eksistí, bo ta sa pidi? Asina. E tin pregunta pa bo. Tin pregunta pa bo. Nan ke sa kiko ta dòkter su punto di bista riba GABA suplement. GABA ku ta neurotransmitter. Tur e kosnan aki ki men e vètnan ei pa transmití un di un sèl di nervio pa e otro sèl, tur e produktonan ta bon. Tur e produktonan ta bon, super. Pero shownan ban bèk trobe. Kiko ta e produktonan ku ta afektando e e transmishon di e un nervio pa otro? Di kon bo mente ta bai atras? Di kon e sirkulashon den selebro ta bai atras? Puntra bo mes. Anto e ora ei bo por bai usa tur sort di kos, tur sort di tussenstof, lecitina, gaba, menshoná nan tur tre otro. Tin un manera ku a pone, señor Anthony Bloom a pone Dennen-thee, pasobra Dennen-thee e pine needle tea ei ta yen yen di vitamina C i e lokual ta hopi bon di dje tambe e tin hopi suramin den dje i suramin ta e produkto ku a traha pa ora bo tin mal efekto di vakuna bo ta bai usa esei. E ta deshasí di e mRNA. Anterior ei bo ta bebe bo te nan di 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 pine needle, dennetee, dennenaalden-thee, anto bo ta bai ripará ku mas i mas forsa bo ta bai haña. Bo bo sa di e dennenaalden-thee aki pasobra na sierto momentu na Canada hende tabata para riba e highway ta kore sali for e outo anto bai kita un par di taki di e e palunan aki, nan pasa e palu di di Pasku, esei ta e e palunan e dennenaalden-thee. Nan ta den auto kore bai. Kiko nan a hasi na Canada? Ku un helikopter ku un en bes di un spray pero ku un kandela nan tabata kima tur e palunan ei den na kantu di e highway. Anto hendenan no por a sali fi nan auto mas pa nan bai kana te drenta te aleu den e mondi pasobra e ora ei si bo ta en but. Dus bo ta mira kon nos mundo a kambia. Awor awe mi hinta mi ta buskando pa un hende na Hulanda aloe, aloe D6 di vogel. Bo por imagina bo ku aloe no ta permití mas di bende na Europa? Bo por imagina bo ku nan ta a kit'é for riba lista di un remedi homeopátiko? Shownan, tin hopi kos ta pasando. Anto trobe. Bon a bira malu, malu bira bon. Sí, sí. Bon a bira malu, malu a bira bon. Ki men ora un hende papia bon, promé ku bo bai bisa ta kon malu e ta papia òf mentira, fake news, bai buska pa bo mes haña sa. Hey, Rudolf, Rudolf, nos a lubida un kos hopi simpel ku tin 37 propiedat biológiko vitaliserend deskribí awi koko shonnan. Awi koko. Awi koko ta hasi milager, ta e protekshon di nos selebre. Bo sa, bo tin ku para ketu un ratu dikon ora mi bai wak pasobra mi gusta koko tur sort di manera. Anto ora mi bai wak no Tico i Rudolf, dikon Dios a traha e koki ku un kok asina grandi duru, bo tin ku kape, kape pa bo yega, anto ora bo yega bo tin un ko un ko duru atrobe, dikon bo ta kere? Paso e kontenido ei ta poderosísimo. Dit is dit is basic herbologie, ora un ko ta proteha no, pasobra mi ta bisa bo ni radiashon por drenta den e kas ki koki. Ni 5G por drenta den. Ta mi pensamentu simpel. Zo goed beschermd e koko ta. Dus ban bebe awa i koko tur dia, ya, paso mane un shon di. Anto un te son, un te sea papia, la sake di un kaminda, pero bèrdat, e pueblo tin ku bai salba e pueblo awor aki. Pasobra mi ta kere nos gobernashon tin boluntat, mi ta kere, mi ta bisa ku no, pero nan no tin informashon. Nan no tin. Duel mi bisa, anto ku ta sona manera arogante, ma nos no tin. Nos ta den e veld aki. Ta nos, ta nos amigo. Mi no sa di verf, mi sa nada di constructie, pero aki ta mi baby bo ta toca. Ta koki mi ta studia, hopi aña. Anto, nos no ke tin rason bia mas pa nos sluit e programa. Ke tu bai netjes af, pero nos ta duna nos publiek of, i, i tambe Duna e koki benefisio di duda i bai ehecuta e plan. Pasobra si bo ta scucha Tico su programa cu Rudolf su programa, su bukinan, ke con aki, en je past het niet toe, bo ta un intelectual, me lo bo keda. Bai ke con nan. Bon? Ok, laga mi, laga mi purba un bia mas, so mi ta haña e video aki toch, basta importante. Geert van den Bossche. Van den Bossche. Immunizing somebody is installing a new software on your computer. Don't forget, I mean, these antibodies, they will be recalled every single time you're encountering a coronavirus. You, you cannot just erase this. So this is very serious. This is not like a drug. This is very serious. This is, he uses the term long-lived antibodies. I'm going to use sort of a football way to describe. Now, I think this video is pretty clear, but I really want to make sure that we all get this because I actually learned something this week that I wasn't fully aware of, and now it is crystal clear. But let me see if I can help make it crystal clear for anybody that's sort of thinking about what he said. Now, here's what he is describing. If you ever, you know, play any sport, soccer, football, hopefully this makes some sense to you. But on our team, on our in our immune system, we have what are called non-specific antibodies. They have, he called it broad spectrum, low affinity. They don't care who is coming across. In this case, let's look at the other team. Let's say these are all variants of coronavirus. We got the A variant, F, T, R, L, Y, X, okay? Now, it doesn't matter who gets the ball in this case. When we have non-specific, anyone that comes across. So let's say X gets the ball, running back gets the ball, comes running over here, boom, right here, non-specific antibodies, boom, tackle, dead, not going anywhere. But let's say it's a different play. Let's say they decide they, you know, we're going to run Y. So they run Y on the roundabout coming through here. Boom, it doesn't matter. Non-specific, we see the Y too. It doesn't matter. We're going to go after anything because it's non-specific. It's brilliant. These are brilliant antibodies you have as your natural immune system. What if it's a trick play? What if they toss it to A and over here tries to get through? Doesn't matter. Bam! Non-specific's going to go after the A variant too. This is how your immune system works, and it's fantastic. Now let's talk about what happens when we're given a vaccine. Go to the next one. In this case, we're now going to move into vaccine-induced antibodies. As he said, they're long-lived. They don't go away. This isn't a drug that's going to wear off 2 days from now. We say, you know what? You had an allergic reaction. We're not going to do that drug anymore. It is in you forever. There's no getting this thing out. And what did it just do? It created what he called specific antibodies. Specific antibodies is now what we're going to discuss. So now in this area, playing football, essentially for X, the antibody created, in this case, for the spike protein, the spike protein of SARS-CoV-2 that we first saw at the very beginning before there's any variants, our vaccine is going to make you fight that really well. So how does it work? Well, it's great. The coach basically said, I know for a fact that X, the running back back there, is going to get the ball. So everyone on the team tee on X. Great. So X gets the ball. Boom, comes through. It doesn't matter, man. They're all going to jump in there. Yeah! Yeah, the vaccine's awesome. It totally stopped the virus. Okay? But now here is the problem he's talking about. This entire team can only respond to X. It only understands it is specific. It's an antibody specific to the virus it's looking for. So what happens if Y gets the ball? What if the team, they know? It doesn't matter if the coach said it was going to be X. It doesn't matter. Y gets the ball. Y comes around, boom, goes through here, can go anywhere they want. X does nothing. Boom, win. We're in the end zone. We just won. Virus wins the whole game because no one on the team was waiting for X, was planned for X. In fact, they were told, don't go near Y. Okay? But here's something that I didn't understand. I understood that, and we've talked about that basically on the show, not in this way. But it goes one step further. Here's what I did not understand about the immune system last week that I do now. When he says that the vaccine-induced antibodies are long-lived, it means they're going to be there forever. He also basically explains that they are more robust. The virus-specific antibodies, the specific ones, they're more robust and they outcompete your non-specific natural immune antibodies. So in this case, you do have some natural non-specific antibodies in there that could handle any one of the variants. But the problem is these guys are bullies. They're bigger. They're stronger. They're more specific and they're ready to do their job. So if Y gets the ball and starts coming around, our non-specific antibody is going to want to jump in there. Unfortunately, our vaccine-induced is going to push this out of the way and become a blocker to make sure or that that virus gets all the way in and wins and gets the touchdown and could possibly leave you dead. This vaccine is bullying away your remaining natural immune system. You do have these, but they're never going to work again. Do you realize how horrifying this is? Now think about the hundreds of millions of people that are lining up around the world, that are lined up outside of stadiums right now because CNN and Tony Fauci just said, I love this vaccine. Well, Geert here, one of the leading scientists in vaccine and immunology in the world, is telling you everybody getting the vaccine is destroying their innate immune system. Those immune antibodies that were non-specific, that could have handled any of those thousands of variants we just saw you. They're designed for it. By being vaccinated, you just assured yourself that there are no antibodies inside of you to fight the variants. So if we have strayed far enough away from the vaccine-induced variant that we were looking at, the original spike protein, everyone that is vaccinated is now in horrible, horrible trouble. They're going to be attacked by variants and their bodies will not mount a defense. We are talking about carnage like we've never seen. But the Esaki tabata un forma kla pa splika ku bo tin di tene kuenta ku e kos ku ta den bo kurpa ta ataká bo mes sistema imün i bo mester hasi e stapnan nesesario pa nada mas si bo pregunta delikado, nos por get rid di spike nei toch en bista e kurpa ta renová kada 4 luna di manera ku nos por saka nan afó? Mi kontesta ta hoofdletter sí. Sí. Di akuerdo. Definitely. Bo por, bo por, laga nos splika di kon si Rudolf tin su produkto ku el a papia un par, su produkto, produkto ku ta kos, mi ta di akuerdo kuné. Si, uno, ante otro, opia no sa. Tin frekuensianan, Dr. Rijf, mi tin nan tur, òf nos tin nan tur kaba, anto Lo bo por, si bo ta kritico, anto kon bo por sa ke kos ta traha? Ora mi sa bo, mi ta preferá esei ku e kos establesé kaba ku bo sta hinka dentro su kurpa. Dus mi ta bai pa esaki den lus aki numa. Bueno, aki dos siman nos ta para ketu riba e dos sistemanan aki. Nos ora yega, aka nos yama e kos ku bini pa pa duna mas pa duna mas speransa. Tur kos manera un kos bin e tin ku bai. Ya, there is no thing ku ta keda pa semper. Imposibel. Ni ami, ni abo, ni nada. Virus ni spike protein. Dus kaminda la sali e ni su origen, su origen ta su ta su bestaansdrift. Bo ku e bestaansdrift ei kite, fiesta kaba. E tin rais. Sí. Rudolf. Bon, mi ta spera en berdad ku aki dos siman Henk tambe t'ei pa nos bai papia tokante e diferente produktonan ku nos tin optenibel akinan i nos ta bai papia tambe tokante frekuensia i vooral tokante emoshon. Pasobra ta einan nan a daña bo, einan nan a kue bo kabes abou. Te menshonan, kuida kurpa. Ami tabata hopi hopi kontentu. Danki pa e invitashon, danki pa e chèns. Trobe Tico, dal bai ku bo trabou. Anto mi sa ku bo sa esaki pero no laga niun hende stòp bo, niun hende. Mi ker yama tur hende danki anto mi ke laga bosan skucha un re-editing of un editing ku mi a hasi di un kanshon di Seth ku ta otro hende ku a kere fuertemente riba e forsa di universo ku a kere riba e kosnan natural. Bo ta kòrda Henk bo tabata na Kòrsou dia su fundashon Fundashon Sanashon Kòrsou a sòru pa a bini ku un kantidat di hende, pero la kanta 12 aña dilanti, kier a spierta nos shonnan, mira pa bosan ta bon prepará pasobra you never know what's gonna happen and it happened, ok, kier desi laga mi pone Ashe, tel aki. Guia pa ashe sobrenatural Puta si existencia historia sosode Cubri pa ashe tur cinco culo Cinco sinti na maximo Pueblo cu ashe pueblo triunfal Pueblo valora pueblo di berdad Forsa di ashe lumbra scuridad Dara nos lugar abri bista mas. Ewa mi dansa. Pueblo cu ashe, pueblo tan special, pueblo bendiciona pa forsa di ashe. Cua bo tin ashe, di ami tin ashe, pueblo tin ashe, Cors. Forsa riba forsa, forsa, forsa natural Junta si pa costa pasa y costa sosode Forsa riba forsa, forsa, forsa natural Junta si pa costa pasa y pa cos sosode Ay a mi danza. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa, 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 forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. I finalisando, wak e tekst di e kanshon, e dos mihó kanshonnan ku Seth a traha riba Covid. Mi ta laga boso wak esaki, kaminda el a bisa, Biba Kòrsou, pasobra tin bia mi ta tin gana di zundra. Atora bo a kabi zundra, e ta bisa mi, No, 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 manda Biba Kòrsou ariba pa e bin bèk pa bo. Pasobra bo tin rason, pero no manda e kon negativo pa e bin bèk pa bo. Ta p'esei tur e kosnan malu, abo konstat'é i bisa, Biba Kòrsou! Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapital di nos boti rema. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor, eduká nos, siña nos historia ku nos yunan, papia nos idioma, mantené nos bon kustumber i bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, kosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lensi papel. No glomerá pa evitá transmishon, avisá. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku frekuensia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal maneras, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Ora pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensia. un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi dos, nos tur mester sacrifica, cuida nos lugar. Mi sa cu tempo no ta su miho. Duna mi dos, evita cosnan pio Corsou. Hunto nos mester por un brasa, un sunchi, na mi dos Corsou. Na mi dos.